sorry. Jatuh sanjak kaham. Ini media bisma kami kawan kahai isu mana aja look aja social media macam sini YTF ni presiden Subrata Dewarma naik nama ni. Kintu saya mana Subrata Dewarma mungkin kuno sini bisma kuno blog YTF presiden kerai. But ini kubuni party join kayo punya sengkaka just IPP kubu jabo IPP ini nggak jabo tiba mot hana bornam kaya bagai jat IPP tiba mot hani ini saya IPP join kaya bos semia tobe omo hai borok jadi sini tiba mot hani kuno leader buya tiba mot hani kuno white ini presiden buya bo hai borok no tunggu sini dop hawa just kaisa party no tolak sekelana bagai tek kaisa party habunyai je sini party di promote no bornam khanya bagai seng saimano Subrata Dewarma itihas bongkha khoroksa satobaji bo sato sarate kono bujia seng sini doyalpara di sini enggoi seng bono onek subakha subaya karonja seng bibino sorkarni scheme ni madam thekate nijis sakni obo khainai seng bono onek jagano seng subakha awon bisingai seng dili obijan ko thapuro ko seng bono suwada tongo tini seng 2023 ni election hanya puru bo already noga asukak semas doria bo party me kun kerumda kurai tobe mo haje je tini saka je bo ti promote hani YTF di president ni samani abo boni bul boni rong omo hai jate bo next time ta sateng mo kaisa party no party no bonapta khaiteng omo hai khaiwai nang je kono party khaitung ni sini kuno abute kurai tamkin dofano Kantonai borok jutok hangke di kuno dino kaisa party no bonam phagela tumu bo itihas sai mono bo sudo mo siminya omoni segang bo BJP khalaija IPP khalaija bo kintu ti promota edis habong phayo porase bo ti promota bai kerengbo tobe bo ti promota ni YTF ni president ya seng nokha bo je judisi bo tini ti promota ni YTF ni president ke bo tini design dekhomo sini design ni kono proof kurai tai bo ni designation bo kurai bo party ni kono photo kurai bo kaisa ti promote hona bono khanya bagai te kubuni party thangai nai lejin sato manan bagai se bo mo hake kok sawo bo ara thangai bo solution ana bagai se omo hai kok sawo sing Subrata Dewarma sing juk jawarna bagai sing tini ma phakya sing haibani kaisa no udes omo no sing je bo mo hake tini social media no kuskan mo sing sadar ka je bo no white